É um aniversário no canal aí, gay. Se você quer matar de novo, leva a moeda. Se você quer fazer um aniversário no canal aí, gay, não, ha. No pina aí, foi tanta aí, foi de. Sakta aí, wate. Sakpajaba. Japan gi purum manba. Japan gi purum manba. Tau bai yai na pangkau tor kanu. Tau bai yai na pangkau tor kanu. Amak thabakan dane. Thailand gi ne ngamu ne man gani. Kulai boy na adum nai rakani. Kulai boy na adum nai rakani. Kulai boy na adum nai rakani. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.